Hi guys, welcome to my channel. How are you all doing? If you are just coming across my channel, you are welcome. Please kindly subscribe to my channel, Naija MGs TV. I upload videos daily, Africa trending news. Most especially, I talk about royal home, Nigeria celebrity and politicians. Please follow my YouTube channel as on Naija MGs TV. Subscribe, share, and like and comment. Thank you. My people. Another one concerning Olori Ronke and our Olori Mariam again, again. Oh, all these two people, all these our two queens dem, all these our two Oloris dem, they no wan rest. They no wan, dem their self no wan rest. No be small thing, my people. Una know say before, before, no be say we dey there o, but we know say yes, so and na true say when they travel, and na two of them na travel go Brazil, when they follow our Ooni of Ife go Brazil. Na so they do their self o, when be say they no fit rest, they no fit stay one place for that place before Ooni of Ife come send the two of them back to Nigeria, even when they never finish wetin make them come there, because of wetin, because of wahala, because of katakata, because of everything. We think say after that time, say they go don learn their lesson, say they go don dey their self, they compose their self as queens dem when they call themselves. But no, they no want at all, at all. Pepper body too much for their two side. Two of una don marry one husband. As Olori Ronke first talk that time, say yes, so because she herself no get time for all this wahala when be say we dey fight ourselves. Say she sef don already know say they don marry the same husband. Say wetin again? They just need to abide with it. They just need to relax their self, make them become co-wife as they be. No. Recently now, we come dey hear say allegedly say, because say we no dey there, na wetin we hear na we dey come bring come give una. We come dey hear say again, somebody invite the two of them for, well, marriage. We no dey there o. Two of them go there again, Olori Ronke and our aunty Olori Mariam. Two of them come go this party when they invite. I mean, I no even know why somebody go wan do something, go come invite those two kpeleskes, because dem their self no dey fit stay one side. Two of them no dey agree with each other. Me, I no know why. Well, they dey drag the same husband. Yes, they dey drag the same husband. But as far say they don already marry to the same husband, no be say this one na girlfriend, no be say this one na side chick. Two of them na wife for the palace. They no suppose to dey drag their self too much, even to the extent say they dey drag their self dey come outside too. Even if say they no dey in good terms inside palace, they suppose dey do that one, no be for outside palace, no be for where camera dey wey go camera everything. Know say as they be say they be Olori, so once they come, everybody go focus on them. So they no suppose even dey show their self at all when it comes to quarrel. Any quarrel wey they get, they suppose pull am put for palace or anywhere when they dey, their house, anywhere, because we know, we hear say Olori Mariam no dey palace again. Anywhere when they dey, they suppose pull am, pull the cloth keep. Then they go come go their party or anywhere ceremony when they for invite them. They go just go there, just pretend o, pretend as if say nothing dey happen, pretend as if say una be better co-wife, una dey miss una self, una no get problem with each other. Make the camera, make dem see am. Then if una reach una house, na various places, una fit dey shame una sef. That one no problem. Nobody go dey see una that time. But this one, wey be say camera dey camera una. Hey, my people, if una see the way wey our Mariam, Olori Mariam take, no be small gbege o, dem nearly use eye wan kill themselves. Face expression, you know say when face dey show you say, "Who be this one? Wetin this one wear sef?" Na face na im dey first show wetin person dey talk before you even speak come outside. In some cases sef, you no even need to talk come outside. With your face, with the expression wey dey your face, don already show say, ah, this one, im mind don full with talk. Na so when Olori Mariam just waka enter, because for that party na Olori Ronke na im first reach there, sit down gidigba before Olori Mariam come come. E come happen to know the person wey sit down close to Olori Ronke. And when Olori Mariam come come say e wan come greet the person wey sit down near Olori, oh, my people, my people, if una see face wey Olori Ronke bring, no be small. If say na inside house, inside palace, na im two of them dey, that face, eh, na gboa, na gboa once, because the face was not good at all. The people, everybody just know say yes, these two people, they are not in good terms at all, at all. Say two of them no dey mingle at all. And the thing dey very, very bad, very, very shameful, very, very bad. That kind face, e no good at all. If una get una own quarrel, make una pack am put for one side. No be for outside wey una dey do ceremony or when una wan come visit somebody. Una go still get small respect for una sef and for the Ooni palace. You know say anything wey happen like this na palace, palace, because una be Oloris. So people must talk. And na so the camera just camera Olori Ronke face. If you see the way her face squeeze, abeg, make una subscribe.